Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Kita nyaringi sedikit lah ada alatnya. Oke lah. Sedikit nyaringi lah. Allahumma shalli wa sallim alaihi. Kita baca kitab lah ya. Kita baca kitab. Jadi sebelum kita membaca kitab Hidayatus Salikin, sama-sama kita seberataan membaca Astaghfirullahaladzim. Dan sebelumnya juga kita niatakan sengaja aku duduk di majelis ilmu yang itu disuruh oleh Rasul, wajib atasku menuntut ilmu karena Allah Ta'ala. Itu niat pertama kita. Nah, yang kedua kita baca Astaghfirullahaladzim. Kita niatakan mudahan dosa kita bertahan diampuni lawan Allah, dan dosa keluarga kita, dan dosa jiran tetangga kita, dan terkhusus dosa orang tua kita mudahan diampuni lawan Allah, dan dosa seluruh muslimin wal muslimat mudahan diampuni juga lawan Allah, dan mudah-mudahan kita selamat seberataan dunia wal akhirah. Kita mulailah, kita mulai. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam ala bihi mana wa syekhuna wa bisalafina salih wa bihi sanadun ilaihi wa masyayikhina wa usadina wa walidina wa ajdadina wa lijaddadina wa li jami'al muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ighfirli wal walidayya. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa karim wa azim ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب عبد العابدين وظهر الظاهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, as-sakha syajaratun tanbutu fil jannah fala yarijul jannata illa sakhiyyun wal bukhlu syajaratun tanbutu fin nar fala yalijun nara illa bakhil. Yang artinya pemurah atau pemurah hati itu satu pohon kayu, satu pohon yang tumbuh ia di dalam surga, maka tidak akan bisa masuk orang itu ke dalam surga, atau tidak akan bisa memetik pohon itu di dalam surga, melainkan orang itu pemurah. Dan kikir itu dan pelit itu satu pohon kayu yang tumbuh ia di dalam api neraka, maka tiada masuk ia ke dalam api neraka, maka tiada akan bisa memetik ia pohon di dalam api neraka itu, melainkan hanya orang yang kikir atau orang yang pelit. Nah, itulah ya. Nah, jadi di sini sedikit kita alhamdulillah mengesahkan di dalam kitab Hidayatus Salikin
tentang masalah penyakit-penyakit hati, yang diantaranya penyakit-penyakit hati itu pelit dan cinta dengan harta. Nah, cinta dengan harta ataupun jua pelit itu seberataan, itu jua hukum yang kada boleh kita kerjakan sebagai orang nang beriman. Jadi orang nang beriman jangan mengerjakan nang kakaya itu, jangan sampai ya kalau jangan sampai kita orang nang Islam, orang nang beriman, orang nang hendak selamat, orang nang hendak mendapatkan menang kita di negeri akhirat, atau kita hendak nyaman kaina di akhirat, kita wajib kada boleh kita bakhil, atau kada boleh kita hubbul mal, kita kada boleh. Apa itu hubbul mal? Yang dikisah di sini yaitu artinya cinta lawan harta. Cinta sayang lawan harta. Sampai-sampai ulama mengatakan tandanya, cirinya orang yang cinta lawan harta, inya merasa itu ampun inya merasa itu milik inya. Seandainya harta itu kadada di inya atau diambil lawan orangnya sakit hati, nah itu ciri orang cinta lawan harta. Nah, sebagai contohnya seandainya Allah ambil hartanya dengan diulah ujian kepada orang itu, salikinya lawan Allah, oh berarti ia cinta atau lawan harta. Atau seandainya ada orang hendak orang membawai dalam berjihad fisabilillah, atau jaka bahasa kitanya tuh membawai gasan kebaikan dengan cara harta dijulung ke orang itu, atau dengan cara diri dijulung ke orang itu. Nah, tetapi si inya tuh kada hendak kayak itu kah? Oh berarti masih ada lagi kecintaan lawan harta itu. Nah itu tuh salah satunya contoh kayak itu ya kalabian. Mau di dalam tauhid, mau di dalam sifat 20, karena dijelaskan masalah hubbul mal ini banyak lebar, panjang lebar dikisahkan. Masalah hubbul mal ini tinggal kitanya aja lagi hakan atau kada ya malah. Jangan sampai kita pas mati hanya sadar. Jangan sampai ya kalau apa nang di Quran tuh dikisah ajar, "Famay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah." Maka orang yang beramal kebaikan itu walau sekecil biji zarrah, inya pasti merasa kebaikannya itu kada. Inya pasti melihat akan kebaikannya itu. Sekecil biji zarrah, sekecil biji sesawi, kebaikan itu pasti akan dirasa kada. Di mana ya? Di negeri akhirat. Nah itu di sana kena merasa. Jadi orang nang bagawi-gawian nang baik, orang bagawi-gawian ibadat pasti diberi, pasti merasakan. Kalau mungkin gak ada balasan, pasti ada balasan. Nah sebagai contoh suruh-suruhan nang baik, ibadat-ibadat apapun nang baik, mun itu gasan agama itu beratan ada kena apa sawabnya. Ada kena ganjaran itu pasti ada. Karena mungkin bang ada beuyuh-uyuh duduk di majelis ta'lim, beuyuh-uyuh membaca Quran, beuyuh-uyuh membaca maulid, berataan itu ada balasannya. Ganal maka balasannya itu. Nah kebanyakannya jadi guru kita sekarang itu jarang sadar. Kita sekarang kurang kesadaran di situ. Ya kalah kesadaran kita tuh kurang, seakan-akan perasaan kita yang kayak itu tuh kada ada balasannya. Jadi kada ada gairah itu, kada ada niat hendak mensemangati diri kita sekira kita tuh lebih lagi daripada itu, kada ada. Dikarenakan perasaan kita kada ada juga balasannya jar. Nah itu salah, perasaan yang luput itu itu perasaan yang salah. Jelas Quran menjelaskan sudah. Apa aja sambungannya? Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Siapa yang menggawi kejahatan atau nang kada manfaat, walau sekecil biji zarrah, walau sekecil biji sesawi, itu kananya pasti melihat kana, pasti dibalas kejahatannya itu. Itu di mana kana? Di akhirat, di negeri akhirat kana.
tinggal di kitanya aja lagi insyaallah. Tapi mudah-mudahan kita beratan hadir di sini seberatan kita yakin bahwa itu bakal dibalas. Karena jangan sampai kada, jangan sampai kada. Rasulullah sudah mengesahkan Quran, apalagi sudah ya Quran kalamullah, Quran kalamullah. Kalau sudah kalamullah kada kita percaya, mesti yang lain kita kada mungkin percaya ya. Kalau dikarenakan kalamullah kita sudah kada percaya, tapi insyaallah yang hadir di sini percaya beratan insyaallah ya Allah. Yakin tampilkan, kita tampilkan kan kesungguhan kita nih, hendak akhirat kita tampilkan. Jangan kita sembunyi-sembunyi ya kan. Ya Allah, kita tampilkan. Kita nih hendak akhirat tuh nyaman kenanya. Jadi semangat kita gawe akhirat, semangat. Masalah selain pada gawean akhirat sembarang kita anak seadanya ya kada apa juga dikarenakan balasannya kada ada juga di sana. Namun akhirat ini silakan hendak bahasa semangat kah, hendak nang kaya apa kah, hendak kita mau habis-habisan mun itu gasan akhirat kan jadi masalah. Itu gasan siapa? Gasan kita kadang gasan orang. Gasan kita beratan man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alaiha. Barang siapa yang mengerjakan amalnya soleh, amalnya tuh bujur nang dari Quran, yang dari hadis, yang dianjurkan oleh gurunya, digawinya tah, nya akan dapatkan, nya akan pasti mendapatkan kebaikan itu kan. Tapi kalau inya menggawi kejahatan, nya dapat juga. Inya seorang mendapat itu jelas ya kalau sudah sangat jelas benar insyaallah jelas benar. Tinggal kitanya aja lagi seberatan meyakinkannya itu nang kayak apa. Nah mudah-mudahan keyakinan sekarang nang tebal, keyakinan sekarang nang kuat, mudah-mudahan seakan datang itu lebih lagi kuat. Jangan sampai menurun jangan sampai menurun, jangan sampai karena akan datang masa kita masanya kita yang terkumpul di akhirat itu akan sampai. Kita sudah yakin orang tua kita baduhulu masuk dah, baduhulu sudah ini masuk ke dalam kubur itu akhirat kalau telah dalam kubur itu negeri akhirat masuk sudah. Nah di kubur situ apalagi diharap enggak ada amal ibadat, duit kada harapan ya kalau lah kita jalangi duit aja maulah ditangkiskan jaka-jaka contoh dipukuli lawan malaikat nih pakai duit lah menangkis kita tahu apapun bendanya yang di dunia tuh selain pada amal ibadat kada bakal bisa menyelamatkan. Apabila amal ibadat menyelamatkan pasti insyaallah. Nah itu itulah kita harus berkeyakinan yang kayak itu, harus kuat yang kayak itu. Seandainya umpama pulang ada was-was di dalam hati, ujar was-was hati nih, ujar was-was syaitan nih, kahina aja gin menggawi amal ibadat, kahina aja gin membaca Quran, kahina aja gin baca maulid, kahina aja gin amalan. Kita yakinkan itu hantu, kita yakinkan itu iblis, kita yakinkan itu syaitan. Jangan tuh umpat lawan nang kisahan nang kakaya itu jangan. Seandainya itu ada was-was, kita lawan nih. Jangan hakon dibuainya, jangan hakon diombatinya. Ada nyaman-nyamannya divaksin lawan syaitan, jangan. Itu suntikan syaitan, racunnya syaitan, vaksinnya syaitannya, vaksinnya syaitan. Ketujuhnya mengolah kita tuh koler beribadat. Tujuh benar. Ini hendak menjadi kawan pun, ini hendak menjadi teman pun. Cari kawan di mana? Di neraka. Itu janjinya syaitan bang sudah. Mulai datu kita ya, mulai Adam datu kita sampai ke kitahan. Bagusnya hebatnya syaitan itu istiqomahnya luar biasanya menggoda kita nih. Ada lahnya koler, ada koler. Syaitan. Sampai-sampai di dalam kitab Minhajul Abidin dikisahkan di 7 pangkat tipu daya syaitan ini. 7 pangkat tipu daya syaitan. Jadi yang pertama ujiannya syaitan lawan orang non Islam ini, diulahnya kita, dibikinnya kita supaya kita tuh jangan mengerjakan ibadat nang zahir, ibadat nang batin, yang wajib atau yang sunnah. Itu yang pertama. Tipu dayanya yang pertama itu. Namun seandainya kita sudah kada bisa mengerjakan, contohnya sembahyang, contohnya menuntut ilmu, berarti karena tipunya syaitan itu, berarti karena was-wasnya syaitan itu yang pertama. Seandainya kita lolos yang pertama,
Seandainya kita bisa aman yang pertama, naik ke pangkat yang kedua, yaitu tipuan syaitan yang kedua, diulahnya kita sekira menunda-nunda, supaya kita nih menunda-nunda kebaikan kita, mau itu nang wajib ataupun nang sunnah. Sebagai contohnya kita nih umpama kita hendak tulak ke majelis taklim, lalu si syaitan ini mewaswasi kita, kayak nagin dulu tuntung akan gawian di rumah holojah puja syaitan kayak itu deh. Nah itu tuh yang kedua tak, tapi kita niat emang sudah hendak tulak. Nah lain yang pertama tadi, yang pertama memang kada tulak, memang kada hendak. Nah itu, nah naik ke pangkat yang kedua, diulahnya kita sekira menunda-nunda gawian kebaikan kita. Itu syaitan nomor 2. Syaitan godaannya tingkat 2 sampai 7 tingkatannya tak. Betul ya. Sampai lagi tingkatan syaitan menggoda yang ketiga, sampai tingkatan yang ketiga kita sudah kada jua menunda-nunda, kita kada bisa lagi sudah tinggalkan ibadat kita, lalu kita nih diulahnya, dibikinnya kita sekira kita ulang beribadatnya kita begasak-gasakan, bercepat-cepatan, begasak-gasakan, al-ajalu minasyaiton. Nah itu diulahnya. Ya kalau sudah diulahnya itu otomatis kita bisa lupa karena dalam ibadat. Nah itu ajal lah, bergasak-gasakan, bergasak-gasak katalah apa aja bahasa Indonesia itu apa? Diulah buru-buru lawan syaitan. Nah itu yang ketiga tak. Kita sudah sampai yang ketiga, aman sudah kita yang ketiga ini biar. Yang ketiga kita masuk aman sampai pulang kita ke godaan setan yang nomor 4 pulang. Naik ke pangkat yang 4 nih. Jadi seandainya kita kada jua sudah bagasak-gasakan, kada berburu-buruan, sudah kita kada jua kita sudah hendak menunda-nunda, kada jua kita hendak meninggalkan kebaikan, kita diulahnya ria. Kita diulahnya ria. Riyaul jali ngarannya. Riyaul jali, ria yang terang-terangan. Ria yang disuruhnya kita menghadapkan kepada manusia. Nah itu ujar syaitan, ikam ini sudah bisa kada lagi tegasak-gasak ya syaitan. Ikam ini sudah bisa kada menunda-nunda lagi, sampai kada bisa lagi meninggalkan yang wajib. Nah sekarang tampilkan ke hadapan manusia. Itu syaitan dah. Syaitan ini macam cara, banyak cara syaitan. Itu 7 buting caranya. 7 buting, hanya 4 tuh lah. Hanya 4. Yang kelima tak, yang kelima ulang tipu daya syaitan yang pangkat nomor 5 nih. Ini diulahnya kita supaya kita ini ujub, supaya kita ini rasa bangga lawan diri kita seorang. Alhamdulillah ya, aku nih bisa nang kayak orang ya, aku nih bisa nang kayak itu ya. Nah itu diulahnya diambung-ambungnya kita supaya kita merendahkan orang, meninggikan diri kita. Nah, itu syaitan nomor 5. Itu ujian syaitan yang nomor 5. Diulahnya ujub kita. Maka pulang si ujub ini antiknya di dalam, bukan di luar. Adapun ria di luar. Ria itu di luar ya. Kalau kita minta tampaikan lawan orang, oi aku malam tadi sembahyang tasbih ya 20 rakaat umpamanya, tapi niatnya kita nih hendak minta tampai lawan orang, hendak minta lihat lawan orang. Itu niat kita ya kalau itu niat ibadat kita bukan niat karena Allah, bukan niat hendak menjadi keridhaan Allah. Nah niat kita hendak minta lihat inya supaya inya mengagungkan kita. Nah itu mang ria, itu sudah ria. Nah jikalau seandainya kita nih kada melihatkan ke orang, kita niatnya karena Allah, mau dipujinya kah, mau dihinanya kah, kita kada apa-apa. Nah berarti itu sebujur kita karena Allah, ya kan gitu rianya. Itu 5 tuh ujub tuh, diulahnya kita hebat, perasaannya kita nih paling hebat itu tak. Nang ke-6 yalah, nang ke-6 ulang. Ujiannya si syaitan ini, ujiannya syaitan apa ajarnya? Aku sudah kada bisa mulai ikam bangga diri, karena ikam itu sudah paham, karena ikam itu sudah merasa bahwa yang bisa beribadah, yang bisa mengerjakan segala gawian yang disuruh oleh Rasulullah wajib ataupun sunnah, ikam yakin sudah itu pertolongan Allah ya syaitan. Nah sekarang lanjutakan ya syaitan,
lanjutakan ya syaitan. Dukungan yang keenam nih, lanjutakan ya syaitan, lanjutakan. Niscaya ya syaitan, ikam ini sudah menjadi wali Allah Ta'ala. Itu yang keenam. Sampai-sampai kena yang keenam tuh kena seandainya ada orang nang menghina inya, lalu inya ada begeretek di dalam hati orang itu. Jadi jelas hati orang itu, ikam menghina aku kalau ketulahan ikam. Itu tuh ujiannya syaitan. Diulahnya kita rasa hebat, diulahnya kita modal kayak wali Allah Ta'ala. Dikarenakan bisa pang beibadat, beibadat juga lebih daripada orang. Itu nomor 6 tuh ujiannya tak. Itu embah itu pulang seandainya inya tuh berdoa inya dikarenakan ahli ibadat bang sudah nomor 6 nih, ahli ibadat sudah berdoa banyak, amalan banyak, zikir luar biasa, majelis taklim kada pernah parah ini. Jadi diulahnya, jadi jadinya berdoa lawan Allah Ta'ala, berdoa lawan Allah Ta'ala, sekalinya kada kabul, sekalinya kada kabul. Nah lalu inya mengandalkan ibadat inya tuh di Allah Ta'ala. Jadi seakan-akannya tuh kecewa lawan Allah Ta'ala. Nah itu tuh godaan syaitan tuh, mau ulah orang tuh kecewa. Itu tinggi benar itulah sudah dah. Ya jadi guru, sekarang kita nih tingkatannya nang mana nih? Ujian syaitan ini tingkatan kita nih nang mana? Apakah kita kelas 1, kelas 2, kelas 3 sampai kelas 7, ataukah kita sudah sampai ke kelas 6? Jadi seandainya kita di sini tapakur diri, kita berpikir buas-buas diri, kita nih andakan di mana? Kita nih paling rendah makom sudah. Ya kalau kita nih kebiasaan keseharian kita kebanyakan ujub kita lawan orang. Rasa kita nang paharapnya. Itu hanya pangkat nomor 5, nomor 4 tuh. Belum lagi kisah nomor 6, nomor 7. Nah itu ya. Jadi mudah-mudahan ya kita kawa menjalaninya nang baik inilah bagamatan kita bisa ya kalau. Berapa sudah 6 nih? Nah, yang ke-7 terakhir. Seandainya ujian nomor 6 nih cara yang supaya sekira kita bisa aman di nomor 6 dah. Orang hina kah kita? Orang kada menghina kah kita? Tetap kita kada melawaninya. Tetap kita kada melawaninya. Itu ujian yang paling bujur, melawani ujian syaitan. Kita jangan sampai melawani orang itu. Dikarenakan kita mapai aja melawani orang itu. La yanfa'u wa la yadurruhu. Ya Allah. Kada bakal memberi manfaat juga dan kada bakal memberi mudarat juga. Ya Allah. Itu dah. Jadi di Allah Ta'ala-nya aja kita serahkan. Nah itu bang, itu nomor 6 itu kita serahkan lawan Allah Ta'ala. Kita jangan lompatan sampai-sampai ulama-ulama bahar itu mengesah jadi dia. Seandainya menghina inya akan aku jasidin, aku serahkan Allah Ta'ala, tapi ku minta Allah Ta'ala ampuni inya. Itu orang bahari itu. Adapun kita kadaleh, kamu kada tahu kalawan aku ya, kalau kita katulahan nih kamu ya, harap benar, ombong nih, ya kalau, itu tuh masuk tuh tipu daya setan yang nomor 6 tuh, sombong tadi harap benar. Ikam harus menghormati aku nih orang hebat sudah, pun seandai kayak itu tak, itu nomor 6 tak. Kayak itu berarti masuk dalam tipuan syaitan. Nah itu banglah. Nah nomor 7 terakhir. Ujian syaitan yang terakhir nih. Yang di dalam kitab Minhajul Abidin yang dikasih. Jadi ujian syaitan. Nah ikam sudah aman daripada itu berataan. Sekarang ku sadarkan ikam di syaitan. Biar ikam bu uyuh biasa menggapai kebaikan. Kamu sudah suratannya masuk neraka juga. Itu terakhir tuh. Ikam bu uyuh beribadat, ikam bu uyuh nang gawin nang baik-baik, tetap mensuratannya neraka, tetap masuk neraka. Kayak apa tuh kita melawaninya dah? Amun kita kada bujur-bujur nang melawan perguruan kita tuh barikit. Mun seandai kita nih jauh dari perguruan kita kada mungkin kawa melawani tipu daya syaitan nang nomor 7 ini. Kada mungkin kawa. Nah itu Pak. Sampai-sampai di dalam kisah kitab Minhajul Abidin jawabannya tuh kita melawani tipu daya syaitan itu kita sambat ke syaitan. Jadi ujar kita, wahai syaitan, kalau seandainya memang aku ini suratannya masuk neraka,
Aku tetap menggawi ibadat, tetap menggawi ibadat. Adapun suratan, adapun takdir, adapun keputusan itu hak Allah, kada hak aku. Aku kada berhak sama sekali mau umpat campuri urusan Allah. Nah, seandai aku nih ibadah, seandai nang disuruh Allah gawi beradaan, seandai aku masuk ke neraka, aku kada menyesal. Aku kada menyesal, dikarenakan aku sudah berkelakuan baik. Ya kalah. Nah, tapi seandai aku kada berkelakuan nang baik-baik, dimasukkan Tuhan ke neraka, aku menyesal. Dikarenakan sudah dipadahi orang bang mulai bahari bahwa kelakuan kada baik ini masuknya ke neraka. Nah itu tuh. Orang ahli tauhid bujur-bujur sampai di dalam kitab hikam kada bakal bisa sampai orang ini dengan tipuan syaitan yang nomor 7 kecuali orang itu alim dalam ilmu tauhid, alim benar ma'rifat lawan Allah Ta'ala. Itu nang bisa melawani tipu daya syaitan yang nomor 7 ini kada gampang-gampang ini nomor 7 nih. Nah itu sampai-sampai pulang di dalam kitab-kitab yang lain mengesahkan kisah nomor 7 ini tipu daya syaitan yang nomor 7 tah. Dikatakannya seandai pulangnya aku sudah beribadat, aku sudah nang kaya ini dimasukkan Allah Ta'ala ke dalam neraka, aku kada menyesal dan aku paham seandainya kada mungkin jopang ujar inya nih nang ahli ibadat nih, kada mungkin jopang jar Allah Ta'ala adalah kenapa jadi kamu jadi kemasukan ke dalam neraka dikarenakan kamu taat pengelon aku lah. Kada mungkin bang kayak itu ya kalau leh. Ada mungkin kayak itu. Jadi kita dimasukkan Tuhan ke neraka karena ada pasian di dalam Allah Ta'ala. Dimana kita masuk ke dalam surga berarti pasian di dalam Allah Ta'ala. Di mana itu yang kita bisa perpegangi? Di Quran. Nah itu di Quran, di utusan Allah itu yang kita yakinkan. Nah di hadis di kisah sudah. Di hadis sudah di kisah. Alladzina yu'minuna wa 'amilus solihati lahum jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha abada dzalikal fawzul 'azim. Jelas di Quran dah. Orang nang beriman, beramal soleh, bujur, gawiannya pas dan mau empati apa nang disuruh oleh guru-gurunya beradaan, orang tuh dimasukkan Tuhan ke surga. Nah di situ toh, di situ dalilnya kita seandainya kita hendak memperpegangi itu, jadi masalah boleh aja, boleh lah. Nah itu bang, ini tetap, insyaallah, mudah-mudahan kita kuat di situ leh. Nya nang nomor 7 itu ujar guru bahari kita meyakinkan boleh dalam syariat dalam hakikat tapi bukan untuk syariat yang alamin. Memang keputusan takdir itu ampunnya Allah, keputusan Allah dan Allah nang tahu itu. Adapun yang lain kada ada yang tahuan, kada ada yang tak bisa tahunya. Dan suratan itu sudah selesai. Suratan kita ini sudah tuntung dah, sudah selesai. Mulai bahari sudah tuntung, jadi kita ini tinggal menjalani kisah nang suratan bahari itu aja. Nah cuman pulang kita ini kan dah tahu ke depannya tuh kayak apa. Kita hanya disuruh bersyariat. Namunnya seandai gawian baik kita gawi, namun nang kada jangan digawi. Ya kalah. Nah itu bang bagusnya syariat lawan hakikat tuh digabung nang kayak itu bagusnya kayak itu. Bukan semata-mata hakikat ta, bukan kayak itu caranya kada kayak itu. Cara kita bertuhan kan Allah tuh kada kayak itu, kada semata-mata hakikat kada. Makanya ada sembahyang, ada puasa, ada zakat, ada berbuat baik lawan orang, ada taharah, macam-macam. Itu tandanya adanya kada hanya hakikat aja yang kita jalani, syariatnya ya juga. Syariatnya ya juga. Syariatnya ya juga. Mudah-mudahan kita kawal itu beradaan. Nah, mudah-mudahan. Yang penting kita jangan sampai lepas adalah yang penting kita jangan sampai lepas jalur daripada jalurnya Rasulullah. Itu aja jangan sampai lepas. Jangan sampai lepas. Seandai kita memang kurang di dalam beribadat, di dalam beramal nang soleh, amal zahir, amal batin, amal diri kita,
atau amal harta kita kurang, kita akui itu kekurangan kita. Tapi jangan juga kekurangan itu hanya sebatas itu aja, kita tingkatkan juga. Apa aja, udkhulul jannata wa taqasamu, masuklah kamu berdatang ke surga ya Allah Ta'ala, wa taqasamu, dan beserta pembagianmu juga, dan beserta amalmu juga kena. Jadi mun kita sedikit beramal, mun kita sedikit nang begawi nang baik-baik, sedikit juga kita hasil dapatnya. Nang rugi siapa? Nang rugi siapa? Apa jadi di dalam Quran itu aja, la yahsabannal ladzina bakhiluna la yahsabanna alladhina ma bakhiluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairal lahum bal huwa syarrul lahum. Itu kalau di Quran, jangan engkau kira ya Allah Ta'ala apa naik palitkan itu pemberian daripada Allah Ta'ala, itu kebaikan gesan nyawa kadang itu ya Allah Ta'ala, bal huwa syarrul lahum, itu kejahatan jadinya kena. Nang kita pelit-pelitkan, nang kita nang perasaan kita ampun kita itu jadi jahat, itu jadi kejahatan, itu bakal ada bagus gitu. Tetapi mun seandainya kita paham itu ampun Allah Ta'ala dan kita boleh sayang lawan itu, insyaallah mau tuh kita mengeluarkan indah, mau kita keluarkan, insyaallah ada rasa sayang lah, mudah-mudahan nyajar guru jualih. Seandainya kita kuat cinta lawan harta lawan diri kita, kata kau kuat cinta lawan Allah, mustahil jadi guru amun orang itu pelit cinta lawan Allah Ta'ala, mustahil jadi guru orang tuh marifat amunnya tuh pelit. Jadi orang politik ada bisa marifat lawan Allah Ta'ala, mana mau marifat ada bakal bisa marifatnya. Marifat tuh kenal lawan Allah Ta'ala bujur-bujur. Tapi kalau masih pelit kada mungkin marifat, ada mungkin. Mana arafat nafsah faqad arafa rabbah, kenal dirinya bahwa dirinya ampun Allah Ta'ala, kan gitulah, kenal dirinya bahwa dirinya ini ampun Allah Ta'ala. Kamu sudah kenal pasti kenal jualan Allah Ta'ala, karena ampunnya inya ya Allah Ta'ala, kada ampuninya. Jadi mustahil telah amun ada orang tuh engken atau pelit jenya aku marifat, mustahil. Ya jadi guru tawakan guru bahari ya enggak. Nah itu tak. Tapi mudah-mudahan kita sebaratani jangan sampai pelit, jangan sampai ubah begamatan. Jikalau ada itu sedikit di diri kita, ubah benar, ubah bujur, diubah begamatan, diubah. Nya kada ruginya juga nang ubah nang baik ni, kada ada ruginya. Sedikit lagi lah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, as-sakhiyul jahil habbu ilallahi ta'ala minal 'abidil bakhil. Bersabda Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bapasan Nabi kita punya Nabi kita, as-sakhiyul jahil, orang tu pemurah tapi nya bungul. Jelas lah ya. Pemurah tapi nya kada anim, inya pemurah tapi nya kada tahu di ilmu agama. Ahabbu ilallah, Allah Ta'ala cinta lawan inya melebihi daripada al-abid, melebihi daripada orang ahli ibadah. Kada mungkin pang ahli ibadah ni kada tahu di ilmu agama, mesti tahu di ilmu agama tapi bakhil. Itulah ya. Yang lebih dicintai Allah, lebih senang Allah Ta'ala lawan orang pemurah nang jahil daripada hambanya nang bakhil, ahli ibadat nang bakhil. Jelas saja lah ya, jelas. Makanya di Quran itu apa aja, wajahidu biha amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Jihad nang paling bagus itu amwal dahulu, jihad nang paling bagus itu harta dahulu, hanya badan. Itu ya kalau di Quran. Namun ada bisa harta dulu kan, ya hartanya penting hartanya. Ya jadi guru baharinya harta itu pang. Amun sudah kita bisa melepas lawan harta, kada cinta lawan harta, nyaman kita lawan Allah Ta'ala. Insyaallah nyaman. Ya harta ini kebanyakan sudah manusiawi, kebanyakan sudah hatinya itu di harta, kebanyakan. Tapi kayak pian ini kada, insyaallah. Mudah-mudahan.
yakni orang yang jahil yang murah hati itu terlebih baik daripada orang yang banyak akan berbuat ibadah tetapi kikir, tetapi pelit. Dan jika ia alim sekalipun, dijelasin lah ya. Jika itu ulama kah sekalipun, orang alim kah sekalipun, inya bakhil, inya pelit kala kawa, tetap lebih hebat orang mengkomulah bungul. Jelas ya. Nah, itu aja pulang bagusnya. Ini ujaran Nabi kita. Ini ujaran Nabi Muhammad kita. Ujar utusan Allah Ta'ala nang paling akhir, nang rahmatan lil alamin. Dan tinggal kitanya aja lagi leh. Tinggal kitanya aja lagi. Insyaallah dah. Kada ada satu perkataan yang lebih bujur kecuali perkataan Nabi kita. Insyaallah. Nabi kita melihat mendengar. Nabi kita melihat dengan gawian-gawian kita sebenarnya. Mana dalil itu di Burdah? Ada dalilnya. Amin ulumika ilmal lauhi wal qalami. Dan pengetahuan engkau tuh seakan-akan bisa melihat lauhim mahfuz, apalagi kita. Lauhim mahfuz itu dilihat lawan Nabi, apalagi kita. Seandainya Nabi itu melihat kita nih kada bakhil, artiannya kita nih pemurah, otomatis senang Nabi. Oh, luar biasa senangnya si dia lawan kita. Tetapi jadi guru apabila kita nih bakhil, kita pelit, atau kita cinta lawan harta kita, kayak apa Nabi lawan kita ya? Itu ya bang, perasaan Nabi itu kayak apa lawan kita? Maka kita yang kita harap itu syafaatnya Nabi. Ya kan nih? Nah itu yang kita harap akan mujib-mujib. Kita berdoa siang malam hendaknya selamat nih. Ya kalabian, kada ada pang kita anaknya masuk neraka berdoa ada pernah mendengar lagi orang berdoa di masjid atau di mana-mana, ya Allah masukkan aku ke neraka, kada pernah. Nah ini kita meminta lawan Nabi kita, minta syafaat lawan Nabi kita. Kita niatakan tandanya kita atau sayang lawan Nabi kita, jangan pelit kita. Nabi kada ketuju, Nabi kada senang orang pelit. Dan Nabi melihat itu, Nabi melihat luar biasa lawan orang itu. Mudah-mudahan kita mengamalkan berataan leh. Mudah-mudahan kita diberi taufik hidayah. Mudah-mudahan Allah telah memberi kebaikan kesan kita. Sekira kita mudahan kau mengamalkan akan ilmu yang ada di kitab sini. Dan mudah-mudahan selalu kita diberi rahmatnya. Dan mudah-mudahan kita selalu bisa menggawi yang baik-baik, dan mudahan kita diampuni dosa kita yang terdahulu dan terkemudian, dan dosa orang tua kita, dan dosa keluarga kita, dan dosa jiran tetangga kita, dan mudah-mudahan kita selamat dunia wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim من الضالين. من صلى الله على سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا ربي بجاه النبي المصطفى ورسولك المرتضى طهر قلوبنا من كل اسم يبعدنا عن مشاهدتك ومحبتك ومثل السنة والجماعة الشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم.